hit, and about 1.5 million acres of farmland are underwater. The country's meteorological department has warned of more possible flash floods and mudslides in the coming weeks, as heavy rains are expected to continue across Thailand. Travis Brecker, Reuters. Nearly a week of rain in the southern part of the country causing deadly floods and landslides. Authorities say at least 4 are dead, up to 20 missing. The landslides cutting off several villages.ความจริงคนเรานั้นเกี่ยวพันแม้ไม่เคยพบเจอเราฉันและเธอคนให้ในสิ่งหนึ่งก่อนจะมีคนร้ายเร่งป้องกันแผ่นดินให้แข็งแกร่งเพื่อลดความแรงของกระแสน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมบ้านของชาวบ้านไปมากกว่านี้ครับเมืองสุโขทัยบางจุดได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะที่วัดราชสัทธาธรรมหรือวัดปากแควหมู่ 4 ตำบลเจ้าวาดวัดปากแควบอกว่าน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับในช่วงเกือบ 2 เดือนเพราะอีก 3 ชั่วโมงต่อจากนี้น้ำจากในพื้นที่ตำบลวังทองตำบลปากแควและตำบลบางคลองนะครับจะไหลเข้ามาสมทบในพื้นที่ด้วยครับครับสาเหตุหลักที่จังหวัดสุโขทัยนะครับถูกน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปีนะครับนอกจากว่าเป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำจากจังหวัดน่านและก็จังหวัดแพร่แล้วนะครับส่วนหนึ่งครับลักษณะของลำน้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยได้แตกต่างกว่าลำน้ำในสาขาอื่นๆนะครับเรื่องนี้ก็จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมติดตามรายงานจากคุณอาทิตยาวิชิตานุรักษ์ไม่ลงแล้วไม่ลงนะดีไหมคะ2 วันแล้วรอล้างศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยแม่น้ำยมที่ไหลเข้าท่วมในชุมชนแห่งนี้นะคะบางจุดมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวทำให้ชาวบ้านต้องนำเชือกมาขึงในลักษณะนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นแนวในการเดินเข้าออกเกือบ10 ปีแล้วที่ชุมชนแห่งนี้ต้องเผชิญกับน้ำท่วมเนื่องจากอยู่ติดริมน้ำจึงเป็นจุดแรกๆที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยแม้ที่ผ่านมาจะมีโครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการก่อสร้างแต่อย่างใดคือต้นน้ำและปลายน้ำมีขนาดเล็กจังหวัดตากถนนระหว่างหมู่บ้านมีน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตรชาวบ้านช่วยกันนำกระสอบทรายทำแนวกั้นน้ำแต่เนื่องจากลำน้ำแม่วางมีลักษณะเป็นคอขวดจึงทำให้น้ำล้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35นะคะอำเภอแม่ The death toll has now risen to at least 68 and over 3.5 million people across 38 provinces have been affected. Water levels remain high here in Ayutthaya province, some 80 kilometers north of the capital Bangkok, as the deluge flows from the north to low-lying areas in central Thailand. One resident says it could be far from over. It's been flooded for almost a month. Usually if it's flooded like this, it will take about 3 months for water to recede.
As tourists avoid traveling to flood-affected areas, these shops are having trouble staying afloat. But the Royal Irrigation Department says things could get back to normal by mid-November, provided the skies are merciful. The wet season here usually runs from mid-May to September or early October, but this year the rains are running late. Travis Brecker, Reuters. Rain fell for 2 weeks, and the river could not carry the water out to the sea fast enough. Chanthaburi, Thailand was struck by a flood. A period of over 4 days. The road became a passageway for boats. What used to be the road turned into a canal. We leave our house to see the Wat, the local Buddhist temple. Here you see the neighbor's restaurant covered in 3 feet of water. The flood gauge is up to the 4-meter level. Here in front of the Wat, the water is running very quickly into the river. One boat has already capsized, unloading and loading passengers from the village to the Wat. What used to be a car park is now a place to tie your boat. And instead of driving your motorcycle, you wait for a canoe to come. The only vehicles that are able to drive around are SUVs or high jeeps. But you can see, everyone is still having fun. The current in the river is very strong, and the water is running into the river very quickly. Across the river we have almost 4 feet of water. The Thai Navy sends in trucks to help. The trucks turn into passenger vehicles as well as people want to get around. They hitch a ride. Most people either walk or use bicycles to get around. Other people take their canoes down the road. Everyone is just waiting with nothing to do. Most businesses are closed, or at least these people can't get to work. They're just waiting for the water to go down. The water which has either come to their house, in their house, or flooded their house completely. Just waiting for the water to go down. The local government building has turned into a food donation center, receiving donations of food to then send out to other people in need. Many people with boats come up to the house and offer transportation to and from, especially for the elderly. The local market has over 3 feet of water covering the entire area. Nothing is being sold today. We hitch a ride with another boat. You can see the houses. The water came in, people had nowhere to take their cars or motorcycles. Here we see some people passing out bottled water, and some people with trucks daring enough to try and drive.
can't even see the tires on the bicycle. Wow. Many people driving through are just coming to see what's happened, what's the damage, and where can they go. Nào khớp,ดึงมา ดึงมา ได้แต่ตัวอยู่ Yeah, this is quite a bit worse than it was not too long ago. So the rain has really just started to come down harder and harder, and it's coming around this house now to the left, which it wasn't doing before, which is bad news because that means it's all backing up back there. And over this way, past that hill that you see on the left is just mountain after mountain, just huge hills. And this is looking pretty bad at the moment. So when the bay can't hold any more water, it's going to back up here really fast, I think. And that's when it's going to come up our street. And our street is very low. I mean, we're only another 2 feet above this as far as vertical height. So we're gonna get flooded real quick, I think. These houses over here are definitely, they're flooded. It's about as up close as I want to see it, I guess. If this rain doesn't stop soon, man, this whole place is gonna be underwater. It's gonna be sick. So I'm gonna go back to the house now and give the wife the update. This truck, it thinks they're gonna make it. I don't think they're gonna make it.